U O Wansaki Paswet uwa jooh man kam u President ka seiñ HITO Jowai Circle uwa da chah beh seiñ ha ka Central Body, hadien wa pyrchah u yei pynman mini mela ha Iawmusiang Jowai, ne ka sngi da mih u wow pynche paidbah hajrong ini deiwa ong, kam u bru wa kreh chitrhem neibynta ka imlang sahlang waroh chi kattu, han paya ha wa kreh neibynta i bha leh hakhmat ka poisa yap i kreh hong. Khana u i daw wa pyrchah ya ka mini mela toh hadien wa lai li pait u ya katai ka mela ha deilang ki para dkhot, chem u wa i rukom leh hapoh kani ka mela man i wym ye u pdiang, wei wym yahap katkam ka aiñ nalor wa em ko ha pyrdi sor. Wei heipor wa lai li pait chem kiwa wat ki khynnah skur leh yeiñ ki hei thaw yalehke khruk khruk, iwa da pynpyrkhat bha ya u hei yatoh wa ka mynried yong ki. Da ong haroh u wa u hi hawa lai u cha ki bor chnong ne cha ki chnat sorkar, ym em lai u dei bor samen tangwa dei rai lang ki para dkhot. Tæ ne ka jak kwah o u pynche hei yatoh wa i jinglai luti yong ki HITO. Tæ ne ban se khlem da khut ya ki para member yong ki HITO, kiwa kreh mynsiem bha, kiwa kreh chitrhem hei yatoh wa ka miat ka bha hapoh ki imlang sahlang, khamtam i jingeh ki kynthai khynnah, lane ki khynroo khyllood kiwa da biang hei puræ puthi, yow wa phi kat kitu ki sngi kiwa da lai, katwan wa i khun ki u yaleh, u ya fight neibynta i hok yong i long bru man bru. Tæ neitæ daw i hei yatoh wa kani ka bynta, ka jingchah kynthoh yong nga kam u president u mynchwa. Ka jingchah kynthoh yong nga kam u president u mynchwa, chah kdaw wa toh wa nga hei yatoh wa i jinglai luti yong nga ha ki issue yong ka mela. I wi toh iwa chah kynthoh o iwa ong toh. U president lane u dkhot u ong ki ma, nga ym ye de u kam toh kam president. In ong ba kamtæ. Neibhah i leh ya nga da terminate da ka central body. Wa u khana ni daw wa jia da terminate ya nga da ka central body ma. Hachwa wow lai ya ki issue, ymtoh ka rai yong nga. Kam ka jingkynthoh heitu ong ki rai samen president ki HITO Jowai Circle, lane rai samen u dkhot ki HITO. Heitu ong ki kamtæ, wa toh wa rai u samen, leh u samen, khlem pyntip ne heini chirup u i para member, dang em soo kiwa ym ye u wan, neitæ daw, mut kawa man emergency i pynman beit chakhmat, Blai beit chakhmat, kwah pynche. Neitæ daw wa pynman i nga wa pynche hei toh wa ini. Tæ ka jak kwah u pynche hei toh wa ka mela. Hei toh wa ka mela, ki issue hi heitu, kawa yow toh ktah bha ko ya ka chnong ka thaw, neibhah ka mela em ko ha pyrdi yong ka sor Jowai. Tæ sñiawthooh bsien em ko ha pyrdi yong ka sor Jowai, boon sien hi yow i toh ka mela jooh rah ki chirup. Ktah ko ya ka yoh ka kot, ya ka kamai kajih, ktah ko khamtam iwa sih dooh toh ktah ko ya ki khynnah kynthai. Iwa nga hi hawa lai inspect heitu, chirup wa ki para member da lai inspect heitu, ngam jooh lai samen, nga lai inspect heitu, chem iwa toh wa da ki khynnah skur kamwa le ngut, kamwa le ngut heitu. Yeiñ ki hakhmat ka khruk khruk. Katæ toh booh ka nga samen kawa sñiawsih wa toh wa hanpia kam kini, kawa yoh lad ki pli, ki kynthai khynnah, kawa yoh i toh ka kam kawa sih. Lada pyrchah than phi hakhmat ka puræ puthi, katu ka jait man ka chiboon chah, kawa man pyrchah ha ya ki kam yong ka aiñ. Neitæ daw nga hawa lai o cha ka dorbar chnong Iawmusiang, deiwa burom. Hawa lai o cha ki bor sorkar, u Deputy Commissioner, hawa lai o cha u SP. Ka rai kawa yoh o ymtoh de ka rai yong nga samen, ka rai yong ki para dkhot, ki para member. Tæ sñiawsih u ong i phi wa kawa man katæ, ya nga da chah terminate. Ya nga da chah terminate na ka seiñ kiwa u khana i phi sa ka jak wa toh wa hawa lai issue ma yong ka mela. Mih itæ i tyrwa poisa ya nga. Mih i tyrwa poisa ya nga. Nga hi kam u tæ u im ha ka sor Jowai. U dohnud yong ka Ri-loom Jaiñtia ma, ka headquarter leh yong ka Ri-loom Jaiñtia, ka sor Jowai. Nda kam kitæ nga u male na, pyrkhat o samen samen. Mem kwah kam kitæ. Neitæ daw nga ong kutuk paisa phi booh charot. Booh charot nga ki issue Blai chakhmat. Mare lai chakhmat, heitæ. Katwa ym tip i ka em katæ ka connection ha pyrdi ka mela wa ka central body. Wan ka khubor, ka notice. Wa toh wa yong president ki HITO Jowai Circle da beh kam, da e kam. Tæ neitæ daw nga ni kwah clarify, hei jooh i por wa u yoh utu wa kynthoh nga, hei toh wa katu khubor wa ong, wa toh wa i lai samen yong uwi na ki dkhot yong ka HITO, man i u bakla kwah duwai u pynche. Nga wa lai toh ka rai yong ini, ki para member waroh. Nga neitæ daw, utu u wa yada ka mela. U wa man u dkhot yong i. Ymtoh general secretary, u kam u toh general secretary. U toh ko member da ne. Ymtoh general secretary. O toh heipor wa pynskhem ya ka HITO Jowai Circle, u Haisar Bareh toh u man u General Secretary. Neitæ daw nga yong tu u wa kynthoh ya nga, Bebor Mission Board. U wa kynthoh ya nga u ong nga lai samen, da wai u pynche u heitoh wa kani ka bynta. U ong u nga da ya pan jingmut da ding para member. Da wai u pynche u ki sa ki para member.